Manipod ita, mama. Putde kun ti amin kada kami. Maamuan mo't da papaday to. Itulog kan, iha. Ibagak ka ni Romeo, ta imaniho na jay energy. Agyaman ak, mama. Takasaritak mo niya balayan. Kat siya akong tiyagkintaw iti pamakawan para ni Darlito. Talaga natangkan ti ulo di anak ko. Anyo ti kaya tasawon da ito abalayan? Mabalin ka di nga iti unag ti balayo ti pagsaritaan ta abalayan. Sige abalayan. Siya kun timang bitbit ita maletam malin anak. Uwan, papa. Agtugaw ka abalayan. Da kayo pala kumatiag sarita, mama, papa. Kita lang ti anak ko. Wan, iha. Anya ti napasamak abalayan. Apaya nagbakwit mo ti anak ko. Umuna iti amin, akitaw iti pamakawan na balayan. Ka, danggam kumaha ti ibaga. Awanan bain ti anak mo abalayan. Kat saan na kuman agandatan ti akparang titoy. Amangan no aksip nga ti panagkita kat anya pa'y ti maaramid ko. Maawata ko na mabalayan. Nga maging ka kumay ti mabalhin. Maurnos da ito para iti apo ko tayo. No siyak lang ti matungpal. When no masurot. Kabalan may abiyagan dagitagin na. Ang ti makidin na iti lalaking awan sir-serpina. Mababain na kabalayan. Nga pinaramid ko mati amin na kabalak anang pagpagay di anak ko. Amuni malinda ita. Jack paboran tinaramid na. Saan lang adayta abalayan? Adda indanon kanyak ni Emalin. Ngam kunak nga anusan na. Agibtor aging ka iti kabalan na. Iti aramidan ni Darlito. Kasi tinako na kabalayan. Jack ayaw na tinaramid ni Darlito nga anak ko. Wah, kaslang marunawak kitibain. Maawatan ka abalayan. Kat pasensya kan. No makaisawa ngak iti nasakit adengkan. Ulit, siya kundi ang daw-dawat iti pamakawan. Hangam, saan kunto ang mapakawan tayo ito'y nga inaramid ti anak mo? Kat amok, uray dagiti kakabsat ni Emalin, kanti inana. Saan da basta aguli maglatan, masapol amaikan iti pagnakman ti anak mo. Abalayan? Hangam, saan kang agdanag abalayan? Saan kami adakas ataw? Saan kami nga agdangran? Angam, siyak mismo ti mangkid daw iti panakawaswas ti kasarta. Anya? Saan mi nga ipalubos? Nga agnanayon nga iruruman na ti anak mi. Akakaasing agibtor iti kinaranggas ti anak mo. Naggapan niyo, mama. Kanayan ni Malin. Apay nga wanan dagiti bado na iti kabinet. Ayan ti babaim. Intulod ko yung boarding house na. Anya da ito nga raramidam, Darlito. Siyak ti mabain launay kada abalayan. Awan rumbang nga kabain niyo. Basta lang ti biyag. Imbagak mo't idi kada kayo asaan nga isu at talaga ti ayetek. Nga maapaya nagaramidam iti saan arumbang. Siyempre lalaki ak. Tawak lang mo ba? Nalaos ti pong ti ama ni Emalin. Katada na sa una kanya kapag danagak launay. Anya da ita? Adda pang taha nagkaon kadagiti bibig na. Awan rumbang nga kabuteng niyo, mama. Nalaka ayat ti pumatay ti tao. Ti kabsat ni Malin na pulis ti kunayo? Asus! No talaga ang anak man na pulis. Sana basta pumatay. Saan na da ita? Pawaswas da kano. Ti kasariyukin ni Emalin. Anya? Anyat pagkatawaan. Awan mo ma, awan. Natsaritaan mi kin ni mama nga awan rumbang apagdanagam iti anak mo.
Adda kami amang saranay ken ka, anak ko. Agyaman ang papa. Kayat ko ti makailiw-liwag. Anak, Kayat ko ti umadayo, papa. anyo ti kayat mo asawan? Ada na sa ukanyak ni mama. Agpaspasapol ka no gayam ti sigod nga amo na iti agbalin at tutor dagiti anak da. Kayat mo ti mapan iti naggapuan ni mama? Uwan, papa. Barang no ti kaaddak iti adayo. Kat mailiw-liwag ko ti nagbanagan ti biyag ko. Sige. No, dayta ti kayat mo. Sige, anak ko. Saan ko kumakayat apanawan ti anak ko? Tabasit pa'y. Tangay amok adiyo baybayan. Agib turak iti ilog ko kankwana, papa. Sige. Kasaritak nga rod ni mama. Kat awagan na, tisigod nga employer na. Uwan, papa. Rugyakon nga alaan dagiti kasapulak a papeles. Anya ti kinunam. Aginawan di may sa anubiyang. Wan mama, masapol ng kasar kami ton. Anya, nalimbong ka di ti panunot mo, Darlito. Wan, yung saan pa ngita? Nalpasin dito lang mi. Agor nung kami pa nga muna. Anyat klasim at tao, Darlito. Tsaka mo, no anyat adakin ka pa nagpampanunot. Mabalin ka di amang ikasar ka iti mamito atar. Mabalin mama. Yung saan pa ngita? Urayik pa'y ang makaanak ni Nerissa. Anya, Wan, agiddan ton ti kasar ken bunyag ti anak mi. Talaga man ang lilaw tayo di demonyo, papa. Linoko na tayo. Anya ti kayat mo asawan? Nagkapuak iti NSO. Kat naduktalak asaan ang nakaregister ti kasarmi. Anya? No apay asaan ko ang nalaglagip idi ngayon follow up. Adak kopyam iti nagkasaran nyo iti mayor. Uwan, papa. Hidarum tayo ita. Agraman ti mayor anang kasar kada kayo. Tidakas na, papa. Saanan nga iso ti mayor ita iti dayja nga ili. Uray pa'y. Ketikang runaan nga idarum tayo. Ket dayjay apasurot ti sa iro a Darlito. Isumot lang ang nagturod ti pakinakam na amang isangpet iti sa bali a babae. Kasaritak ti gayem kong abogado. Tapag saritaan mi, no anya ti ikaso tayo ken kuana. Papa, Ken masapol ang mapaikat iti trabaho na. makita mi ta, Darlito. Dagkala parikot na ita. May kaso kan, ganada pa yan gayam suspension mo iti trabaho. Sinalbag na gadya nga agama. Saan mo mata makasarita ida? Ada pang ta ti ama ni Emeline. Kasanuak pa yun may katak iti trabaho. Nga oray ni Nerissa. Mabaino na sumrak. Dahita ti bagbagakan ka edi pailaan. Yagay. Iso daytan ti bagbagada karma. Podno dayta karma makunkuna. Padasek to akasarita ni Emeline. Ada nagsarda nga lugan iti patok ti gate tayo. Sino nga tati dimteng? Winusa nga ili tayo. Nakman kitaan, mama. Iso dayto yun ti bagbagakan ka. Agsasarunon ti parikot mo gapot aramid mo. Sandak man nga ungtan. Mariribukan aklang rudan. Taasino ti pabasulam? Binagbagaan ka nam ko namla na sino ka akalaingan. Anya ita, ayan ti laing mo. Anya taramid kita. Seryoso ti kapsat ni Malin. San na kano akayat amamuan nga da sa bali a babae a mainahig kanya. No kayat ko tinasehat. Kat, anya nga rin ti aramida mita? Sakit ka noon ka dakwada ti pananglukok. No pa yung baga kajak amo. Adi na isa ti sekretary ti mayor. Ti papilmi ang nagkasara. Sino't mamatikan ka ita? Nag-imbestigar da ka no. Diyay, nagpudno da atawa binayadak. Makitam ti kalukwam. No ituloy da di kaso. Ang mga numabalod kami ti daya sekretaryo. Tamalaksid ka da Malina. Idarumpay ti sigod a mayor. No dim nga kalakumay di. Mama, nya teramidag. Nilang imalin tinamnamam dita no mapakawan na ka iti pananglukom kan kuana.
Agkasunday ta, tapinekem kit din ti kasaryo. Mama, aglimbungak. Anya? Saan ko akay ti mabalod? Ha? Kat ti may sapaya na si Kugam kasado. Di tangado ti parikot ko pa eh. Nutali ko na kano. Agpakamatay ni Risa. Bayan tayo lang ni Darlito, Papa. Agnakamot siguro. Kasano ti anak mo? Ipakitam to ka di kenkwana. Amom to ka di iti amana. Nasakit unay ti inaramid na kanyak, Papa. Ngam ko saan amay ramraman ti ubi? Karbangan na siguro, amam-am mo ti amana. Ay, sige. Sika ti makam mo, anak ko. Angam no siya klaang ti masurot. Papa, Ngam ti imbaga kano ni manong mo kenkwana. Saan ko lang amo no di pa'y agamak ti loko. ngam ti falsification of documents. Adda-kada kayo ni ituloy yo, Papa. No siyak, umdasan ti pan nakaikat na iti trabaho na. Makitan to. Noan niya ti mako na ti abogado kay nalak. Kat siguro, nasaysaya at numaikag iti pagpampanunutan na. Siya kundi agpakpakaasi abalayan. Awan makunak dita, abalayan. Kuma, ti Darlito mismo ti makisarita kada kami. Saan asika? Abalayan. Kan kuma, isuda ken Emalin ti agsarita. Ti pagkiddawan na iti pamakawan. Tanadagsun ti basol na. Saan lang at ti anak ko ti linoko na. Da kami amin. Abalayan. Agyaman langan. Takayat ni Emalin. Amam-amun tumot ti ubing ti amana. Inton addan nakom na. Nukasta abalayan. Kadoak ni Darlito nga may makisarita ka ni Emalin. Saan yun ang makasarita pa'y abalayan? Addan ijay abroad. Anya. Kat ti makunak. Urayan tayo no anya ti banag ti amin. No mabalod. Wenno agmulta ni Darlito. Abalayan. No anya ti maipataw adusa na. Nasken nga awatan na abalayan. Awan di ti Pilipinas ni Emalin kunayo, Mama. Wan, dahi ta tinamwak ni abalayan. Mayat nga rod ano kasta. Makalisi akon kadagiti nang idaruman da kanya. Ti kunam. Na, Maituloy ka no ti darong. Isong agsagana ka. ah, Tilang pamuspusan di takot. Si kamis mo ti mapanagpakawan kadakwada. ano, sus, mga ano pa tayo, da ka? Noon niya ti aramidan da kagam makamuka. Wendo saan? Isaganam ti pagbayad mo ti danyos. Ah, Moral damage ti naramid mo. Anyan mababawi ka ng ngaram ka ni Emalin. Ha? Kalukwan naman niya mo. Saan laga dita? Urnusin mo ti kaso ni Nerissa. Kasanon no may nakamutrautan dagiti kakabagyan na. Anya, Saan nga dayo mapasamak ti kasta? Ano ba'y bayam di anak da? ituloy kong tiaglambang, Mama. Ay, dahi takot. Kaya't mo ti mawanted? Ha, kunak manen Darlito. No saan kumanatangkan ti ulom? No pinaisuro ka kumakanyak? Awan dagitoy aparikot mo. Ken anak, barukan. Agyaman nak. Tasimmangpat kayo nga umatenda iti graduation ko, Mami. Uwan anak ko, nabayagan ang nagpakaadak iti amok agbakasyonak ita. Thank you, Mami. Kaya't ko amang ngagyo ti valedictory address ko. I'm very proud of you, anak ko. Ang kuma, dua kayo kini dadik amang yukor iti medalyak, Mami. Anya, Ang kuna ni Lola, saan da ka nung amo ti ayan na? day ti parikot, anak ko. Mami, saan nga ibaga da lolok? Noan niya tinapasamak. Ta nagsina kayo kin dadik. Da kayo kano ti mang ibaga. Ken, anak,
Mabalin ka di nga ibagayo kanyak, mami. Kaya't ko amamuan no apay. Sige, irugik no kasano anagayan ayat kami. Ano sa dino kat naitao ka. Ken kasano alino ko nak. No kasano aminal trato nak ti amam. Aging ga iti na ikadeng ko ti panagsinami. Agyamanak, mami. Saan ka nga ipaidam kan kuana? Imbilin ko kada lolom. Ano kaya't nakaama kita? Palubusan da. Sipod idi adan puot ko, mami. Manmanunak asarungkaran ni daddy. Nabayagan na din nagpakita kanya. Kasta ka di. Sige. Dumngag ka, Ken, anak. Nupay kastoy ti naramid ni dadim. Di rumpang aguraan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kastagayam ti inaramid ni daddy kada kayo. Bayam, asaklatan ti agsakit tinagam kan kuana. Nakarugayam ti panagibtoryo, mami. Uwan anak, impagpagapukan ka anak ko. Tasaan ko akayat nga agbalin ka bastardo. Nga awan amana. Nakaro apa ng loko na kada kami. Tape kigayam ti kasarmi. Itanga mo kung ti si bubukal na pasamak, mami. Kagurak magtan ni daddy. Anya? Saan kun akayat ang makita? Saan anak ko? Isupay lati amam. Uray pa'y, mami. Kagurak. Uwan gayam sirbi na nga ama. Nabayagan na saan na nagpakita ka na kami. Ngam tinaudi ayo umay na. Kuda na ama pa ni Mindanao. Kasta ka di? Wan. Ngamin, pinangtaan na kiti kakabsat ni Nerissa. Ano makita da kat patayan da. Nagbagtit ka no ngamin ti kabsat da gapo iti panang talikod ni Darlito kan kuana. Sorry, no kasto'y tinagbanagan ti amin. Awan basol bo. Ni Darlito tinagaramid iti nakaisang makan na mutlaan. Pulos namin asan na dimngag kanyak nga inana. Mama. Kasi tinakudak, pinagbagaak niyan ako, ngam talaga na sukir. Awanan mabalin ko. Ladingita, no insalaysay ko ti amin iti anak ko, taisukid daw na. Kung anak kanyak, akayat nang adda ko man ni daddy na, inton agturpos. Ngam, kalpasan ti panang isalaysay ko iti amin, nagbaliw tirik nana, kata maasyanak pa iti anak ko. Imalin, iha. Amok ama iliw iti pamatag, kan arakop ti may sang ama. Ngam, nasukatan day tanga iliw, kan tarigagay na itigura, kan Darlito. Awan mabalin tayo. Masirib ka na nakman, ya apok. Ngam, kapumot lang iti kinalanggong ti amana. Kasta ti pagtungpalan ti amin. Taurean niya panagibtur, ang kibos na ita. Agpatinggat ti panaganos, kan panagsagaba. Kat aglak amat tay tao, amang ipapaay iti kasta, iti padanamatlaang at tao, iha. Nasayaat no nagsarita kayo kan abalayan. Uwan papa, saan kumat nga imbagay iti anak ko, aguraan na ti amana. Awan pasol mo dita. Bungamat lang ti kinaloko day di Darlito. No apaya nagbanag akastoy. Makarit na agmat iti asiken kwa na. Agarilat tati sa iti kaunggak papa.
No sa anak la siguro anatib ka. Kan saan ko nga impagpagapu iti anak ko. Kan awan kayo anang saranay. Kan nang patibkar kanyak papa. Kang runaan ti apo. Anang kidawak iti kirit ti pakinakam. Kan pigsa ti panunon. Saan kumat nga amo? No anya tinagbanagan ti bag ko. Kapo iti inaramid na. Kas iti kanayon idi nga ibagakken ka, anak. Saan mo nga isinsina ti bagim iti Diyos? Daiso ti kang runaan akamang tayo. Iti tiempot panaglupoy. Kan pagyamanan tayo matlaang. Iti hintay panagbaligi. Husto kayo, papa. Sige. Bayam ta kasaritak ni Ken. Masapol adi agimola iti sakit tinakam iti amana. Isot imbagakkan ko na, papa. Bayan naklatan. Uray kat, nalasatan min nga agina dagiti bangungot iti biyag mi. Nang runak kanya. Sorry, Lola. Itinaamak kan mami. Nakarik na iti gura kan daddy. Saan ka mapabasol no kastaman ti marit na mapok? Pudnumot nga mi, nakastaon na iti panangloko ni dadim kan kwa na. Kanuray na kami. Pinamati na kami, apudpudno ti kasalda. Ngampe, kemot kaya, miho. Lola, Ay, talaga ka di adiyo mo ti ayan na? saan, apok? Apay, kaya't mo pailaan ang makita? Saan ko nga mo, Lola? Diyak maawatan ti riknak. Ikararag tailangan nagpakita mo't laan. Kadag iti masungat nga alal daw. Kuna ni mami, saan arumbang akagurak? Uray no kasi ti inarabid na kan mami. Nasingpet ni mami, ma. Ngampulos nga saan ngayon patag ni dating dayta. Lola, Diyak madabo no apaya nagbalin ang kastyay. Pinagbalin na ngay ayam. Nagnulukwan na dagiti bapay. Lola, Kuma, saan matultuladan ni dadim? wan Lola. Agbalin ka akod poy. Sure, Lola. Agadala kiti husto. Tapno, inton adan work ko, agsardeng mutan ni mami. Ngag-work amapan abroad. Aging gaita, mapabainak pailaang gapo iti naramid ti anak ko abalayan. Saan mon apanunutan day jay abalayan? Akan pasensyakan. No tinunton milaang mati hostisya, iti madi nga inaramid na. Nang runa, iti anak mi. Maawatan ka abalayan. Ang dakkel apagyamanan mi. Tanagbalin anatibkar ni Emalin. Saan apinayagos iti emosyon na? Wan, katdayawak ti kinasaya at na tao. Inayat na iti husto ni Darlito abalayan. Tauray kasanot pa ng patigmaan ko idi ngagtantanang. Ang gapo tay ayatan na ti anak mo. Tinan nasarkedan tirek nana. Katay jay, nailaw anda abalayan. No pa'y kasta nagan-ano si timadi at rato ni Darlito kankwana. Ang agpatinggat ti panaganos, kan panagibtor abalayan. Wan, maawatak dayta. Taimbis ang nagbaliw, adda ang nagloko. Kat adda manan sa bali a babae ang naglukan na. Nga isot apitan na ita abalayan. Adda ka di pa'y robak nagpakita ka dako na. Nang runa ka ni Malin. Kasta mo dit anak ko. Kahit ko makita ita ni Ken. Kan makapagkidaw iti pamakawan na. Sakbay man lang ipulang ko ti biyak ko.
Makakidawak kumamad iti pamakawan kadakwada. Ikarigatak ti agawid. Makambuditan. Noan niya taramiden dagiti tawa na kabasula kanyak. No patahindak. Kay kahit ko pa yan. Tam nagibos mo ti panakiptor ko iti saam. Di saam akatukat ti kinadakas ko. Sino nga tadaytaya? Sumipngatan. Oh. Sino ka? Mama. Darlito. Kaya kasta tilagam, anak ko. Mama. Pakawanan da ko. Sumber ka. Sumber ka. Apa yun? Nagkapgapwam. Adat napasabakan ka. Agagpasutak. Uminumak kumabay. Anya day tuyo na nagbambanagam, Darlito. Nagkutungkahan. Nalabit. Day titidusak, Mama. Nagkapwam aya. Nasumak ko ti naginom iti arak. Nagkamangak iti may sa agayam ko. Ala. Ure ka sa nupet ikinasukir mo ta anak ka pailaan. Pagkawanandak, Mama. Anya kalakit din aya. Kastamat. Sakbayamat ayak. Kahit patagkit daw iti pamakawan kaday malin kanti anak ko. Sana day tati panunutem. Saan ka amatay? Ipanda kay ospital. Paagasan ka, anak ko. Ada kayong mat, Mama. Owen, napatag ti bagakan ka, Emalin. Kan uray ken ni Ken nga apok. Kayat ko amang nagnaday to ibagak. Ha? Ipagpagapuyo la ko makanyakon. Anya ka diday ta, Mama. Papainak ko mga umay. Ngam kayat ko lang ay pakamu kada kayo. Amo ka na nagsanti basol na ngam adda kada kayon. No anya ti makunayo ken aramidan nyo. Ibagayo ko man, no anya day ta. Ni Darlito, simmang paet, nyam inpan mi di ospital. Anya? Ada kang kadayta no sarong karanyo. Owen, Papa. Gapo man laang iti apo ko yo. Sumarot. Kas iti kunag. Ada kada kayo dayta. Nasakit man dagiti linakam ko kan panangloko na kanyak. Alawan, pakawanag. Ngam agtalinaad iti panunot ko dagiti inararamid na wenno impalakam na kanyak, Papa. Wen, saan adakas ti mamakawan? Tati Diyos kat mamakawan pa'y. Datayo lakit din na pinarsuan na anak ko. Uwan, Papa. Ada sugat nga impalay na iti kaungga. Aglunit man day ta asugat. Ada imbati na kapigla. Ay, saan ka ang mababalaw? No kasta teriknam. Tanasakit mo't nga agpaisaw. Tiin palakam na kan ka anak ko. Nakakaasi tilangan ni Daddy, Mami, Lola. Uwan, anak. Waan apok. Kuma, naimbagan ton inton graduation mi. Please, Mami. Kayat ko ada kayo adwa ti kadwak nga umuli iti intablado. Sige, anak. Awan maibagak iti dayta. Ay na, nagsingpot kalakit din ay apok. Ta, amumutan no kasanot pa nakapasakit ni Mamim. Amok, Lola.
Saan ko matapilitan ni Mami? Makariingsan ni Daddy. Ay, wan, Lola. Darlito, ada dito iti putot mo, kaduana ni Emalin. Ken, anak, Daddy, agyam anak, ay may ka. kadwak ni Mami, Daddy. Ay Malin, agyam anak. Imbaga kadakwa dati kadam diti ospital. Katagyaman nakta imay, tiya kita agina. Ay Malin, kin anak, pagkawalan da ko ma. Rinaday dalang ti papalo niyo kanya. Ha? Apay, papanan niyo, Daddy? Panawan dakmanan? Da kayo kumakin, Mami, timang yukor kadagiti medalya kinton graduation mi. Anak, Please, Daddy. Saan dak apanawan? Bantayan kayo. Tapno saan kayo apumanaw? Love ka, Daddy. Mawaw iti pamatag ti may nga ama ti anak ko, papa. Karbangan na laeng amarik na dayta. Dayawan kalauna iti dayta, anak ko. Patpat ti anak ko, papa. Oray nyo saan anasaya at tinagbanagan ti panagden nami kandarlito. Anya jay inistorya kanyak ni abalayan nga imbaga ti anak yaw. Nga, anya, papa? Ano mabalin la ko mga kasar kayo na apod-podnaw? Saan ko nga mo, papa? No, idi. Inayat ko ni Darlito iti awan kaasping na. Gapo kadag iti paspasamak. Napunas anaming pinsan day taarik na iti kaunggak. Anak, Lading itiklaunay. No, saan ko amapat ganday taakid daw. Wano, kalikagong ti anak ko, papa. alaka, adaamin kang ka ti pangedang anak ko. Awan makapili. Wano makadiktar kang ka. Dagiti apasamag kat naikupinan, papa. Agbalindalaangan apasat tinapalabas. Saan ko nakayat ama ulit dagiti panagsagsagapak. Kakaisuna, anagkibusan ti panagibtur ko. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.